nubes están fuera de control. ¡Guau! Va a haber una tormenta en este lugar. Esta tormenta se está poniendo igual. La tormenta. Estamos en un lugar feo. Está nublado que no se puede ver ni las nubes. Ni las nubes. Es tan neón y demasiado feo porque parece que va a llover tempranito. Bueno, ya es todo. Mira, las nubes están fuera de control. Va a haber tormenta otra vez. Tormenta, he dicho. Está mi tía. Pelle, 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 pelle.